Gorngv mbuo mienh muoz oc. Maaih camv dauh mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic daaih, mv buatc yie cuotv naaiv YouTube fai cuotv Facebook lauh aqv. Ih hnoi tov gorngv deix mbuox mbuo mienh muoz. Hnyangx yie zoux aqc biauv-dorn yiem oc. Zoux aqc liuh yiem naaiv. Nor deix nor mv nangc duqv kungx liuz yie mv zoux video la'haic fai njaaux Ging-Sou fai hoqc dorh wuov dorh mienh muoz hoqc nzung fai bieqc nyormx wuov zoux leiz-baaix la'haic fai yie maaih naaiv deix gong daaih nor yie mv duqv bieqc nor tov zuiz mbuo mienh muoz camv nyei. Ih hnoi daaih buangh mbuo mienh muoz gorngv joux mbuox mbuo mienh muoz duqv hiuv taux gorngv yie hnangv haaix nor zoux haaix nyungc oc. Laengz zingh camv oc. Wuov daaih yie ziux dien yie zoux biauv naaiv bun mbuo mangc oc. Jaax naaiv zoux gorn corc mv gaengh ziangx. Duqv naaiv i buo biei haic nyei aqv. Baac hnangv nor hnangv. Ninh mbuo wuov ceix nor ninh mbuo zungv wuov ndiev maengc wuov norm wuov, ninh mbuo ceix nqa'haav deix yie oc. Wuov maengc mangc jienv gomv jienv wuov maengc bung wuov oc, huaav huaav yie nuqv dorngc wuov maengc wuov, gomv jienv siqv-siqv naaic, ninh mbuo corc zoux nqa'haav yie mv baac ninh mbuo nyei aav lamh ziangx aqv. Yie naaiv weic zuqc zoux daaih nor yie ganh zoux nyei camv oc. Ndiangx biauv nor yie ganh zoux nyei camv. Corc aengx maaih camv nyei mv gaengh zoux. Jiex maengc mv buoqv naaiv mv gaengh mbaeqc benv, mv gaengh mbaeqc haaix nyungc. Zanc naaiv deix maaih deix naaiv mv gaengh mbaeqc. Gu'nguaaic naaiv mbaeqc wuov nguaaz hnangv. Yangh tieqc nguaaz naaiv mbaeqc nzengc aqv. Naaiv mv deix naaiv yie mbaeqc wuov ninh mbuo heuc jiu oc. Jiu hnangv. Zoux mbaeqc mv gaengh ziangx. Liuz maaih naaiv gaengh mv gaengh zoux, ndiev bung mv gaengh mbaeqc. Naaiv bung naaiv mv gaengh mbaeqc naaiv oc. Liuz nqaengc nyei oc, mienh muoz daaih nziaaux jiex liuz, yie norm dorngx naaiv mangc cuotv ndiev lingh naaic jangv, lingh mangc jienv lingh ndiev. Deix hnoi nor kuh mangc nyei mienh siou mbiauh oc, ndiev deix maaih norm wuov siou mbiauh nyei, mbuo Meiv Guoqv mienh heuc japv nor wuov. Kuh mangc nyei norm dorngx naaiv nqaengc nyei, juix deix hnangv oc. Baac ih zanc yiem jienv biauv guaaic naaiv se baengh nyei. Naaiv ih zanc zungh naaiv wuov mbuo gorngv heuc biouv-lorngh nor. Laengz zingh mienh muoz oc. Jiex mingh deix gaax Tin-Hungh bun yie zoux ziangx naaiv norm biauv nor yie oix wuov daaih caux mbuo mienh muoz jiu tong doic, taan deix baav Ging-Sou la'haic fai dorh mienh muoz zoux deix baav leiz-baaix la'haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz doic. Tov Tin-Hungh beu jienv mbuo yaac baengh orn nyei. Yiem naaiv baamh gen mv deix camv haic, hungh ndiev maaih mborqv jaax camv nyei, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc wuov jangx taux Matv^taai Sou 24 zaang wuov Yesu njaaux mbuo, mbuo oix zuqc wuov dengc hnyouv kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo maiv zuqc gamh nziex deix jauv, mv gunv mbuo nyei maengc zuqc buangh congx buonv, zuqc buangh haaix nyungc hnangv nor ndortv maengc, mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem Tin-Hungh wuov. Hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv nor, mbuo duqv yiem wuov yietc liuz baengh orn njien-youh nyei yiem, maiv zuqc wuov siouc kouv, mv zuqc siouc mun haic. Laengz zingh tov Tin-Hungh caux jienv mbuo dauh dauh dongh yiem oc. Ziux deix njuonc mbuo naaiv bun mbuo mienh muoz mangc oc.